Hurian itu hatta, tabuka ma parminggota di minggon, maret de mahita sian bukwede nomor 15 ayat sada sahatu tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni toldi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang ko halak partigori, mangulu do binahen ni parsihot na marhapor siaon. Ala yang ko dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Mauliate marohanami tuho. Ala di joho hami tu pakrimod di hanguluan sa leleng ni leleng na. Sa lehom matoldim trohanami. Asa margugo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hululi hami akka na di banuagi jangi. Pargugoy mahami manaluho sa luhut nanay mangabat hami tuhasonangan. Saya pagadda hapor siyaon, pakirimon, doho pamapomon ni rohanami, asa mo nang hami ro di ujung na, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 310 ayat sada.
tabegema sikak nipati di mingguta sadarion, ima sian kompensi HKBP 1950 sada, pasal walu bagian C. Taha persyai jala taha tidak kodo, hatopat do huriai, ia huria hatopan, ima punguan nisude akan nabadia, akan nang martohak di Tuhan Yesus Kristus, doho di silan lehonna, ima barita nauli, todi parbadia, ha persyaon, ha holongon, doho pakirimon, ima nasian ganup luat manang bangso, marga, hom do perhataan, nampe marasing-asing, seronomi, dohot ruru nape. Marite-hite podaon taalo jala tatulak do, pangatusion na mga rajumi huriay, songon ugamo, parbangsoon, do na mamikir na so adong, pardomuan ni huria na sadaon, tu huria na sadaan. Ido na, atong rak mangilugugo mahita, mangulaw na ubar tu patiki. Ale Tuhan lebata, Marit de mahita sian bukede nomor 174 ayat 3 sahat 24. Tatopo tima dusat tanah kudangi, tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Podo debata pargogo nasoha tudosan. Sitopa nasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite siang pangalason nami di patikmu. Ima marhite siang hatu tubuh ni roha nami naroy. Nang siang paketon nami na soture, rodi pangulion nami, dihisap-pisap ni roha nami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natasosol bagi dohami nuay ngalani i. Asima roham di hami ale di bata nami. Pardinggam basa jala para siroha di ho, ala ni anak halongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami sa luhukna. Jala suruh mator dim parbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangoleh ho di bagasan hati gorang. Dot habadiaon. Gabe saat hami tu hanguluan na sora sudah. Na pinar bagam di akan na persya di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabigima baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosatta. Songonod do hata ni Jehovah, unak ko mabiar, ay ahu do siluluon ho, lunga pola hujo guarmo, ahu napunaho. Asa nga po ma di debata na digijang. Amen. Marid di mahita siyan bukid de nomor 610 ayat 3. Tajaha jala tatangihom mahata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion. Imana tersurat sian Amos pitu mamuka masih sada satu ayat onom. Tajaha ma marsika sorin. Songonodro di pataridaho Tuhan Jehovah tuahu. Idama jumadihon sihapor ibana. Dimulana martubur du ni penabian. Jala ida masagak doi dung manabi rajai. Jadi dusun siap sadakat suasana nitamai nikum ale Tuhan Yehova saya pamuati mabaha. Tenggeha mabaha ni cokok jungjung ainamit medoibana. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taring otusi dang jadi saut ninna Jehovah. Dipio Tuhan Jehovah api lawan melalui. Mengapa disudah melulu memboroni, disudah membawa kalian. Jadi nikuma ale Tuhan Jehovah ua pasadi mah tung bihama panahan ni si Jakok jongjong ay namek mek doi bana. Jadi mapangulahi Tuhan Jehovah taring waktu si. Roti pe dan jadi saut ninna Tuhan Jehovah. Ido saat nah. Mertua doakan atau mangion hata ni debata jala na upyoksa. Amin. Marid de mahita siyang bukid de nomor 515 ayat sada taba 4.
Kahatidakum maha porseotai, songon nahi natidakon ni dongata saha porseo di sadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, ima nati ibnu si Maria, nabi gabia si atodi parbadia, andora ang sahabuan. Ido tuhata, natuman na bernit, di pahungunan silatus, na mati tarpadal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuba notoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhun, na manai tu surgo, laudu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na satu dosaning, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangu mihala mangulu do na mati. Au posea di tordi parbadia, jala arong sada huria na badia, huria atau panik Kristen nakka na badia, do dihasan dosa, do dihatai namandok, mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate, do dihangoluan na sora suda. Amin. Tabige matiting lamasa di minggu ta sadarion. Perhalado HKB Serpong, Pasaton, selamat hari Minggu, jela selamat madhoti permingguan di bagas joro, do na patupahon permingguan di bagas ta ganduk marsada-sada. Laos hutma paston nami sian perhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria, nama ulang tahun hari hatu tubuh, dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pas-pas tuat tamahita salutna. Tikting Minggu 14 Juli 2024. Napar dulu. Guar ni mingguta ima minggu papituo dung Trinitatis. Sadarion Minggu 14 Juli 2024 masuk mahita tu minggu papituhon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 Hasitulu sadaun ni debata ama, anak doktor di Purbadia. Topik minggu sedarion ima, hiras ni roha makatahon hasit tongan. Kaduahon. Danak natubu. Di hari Jumat, 12 Juli 2024, nunga di basa-basa tuhatta, sada danak boru, tu keluarga, Bernat Sirait Inang Ingrid Ananta Sinurat Register sada 24 Wik Jerusalem Dipasdo danaki nang natorasna. Patuluhon Tikting perbugason Tiktik paduahon Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Markus Sarsanto Tabunan Ruas ni HKBP Suprapto, Resort Suprapto. Yanak ko ni amang Janauli Tabunan, Inang Rita, Endang Barimbing, Dohot, Maria Sinta dan Maria Siboya. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni amang Janer Marlon Siboya, Inang Rusmawati Sitorus, Wik Jerusalem. Pasu-pasu perbagason di Patupa dari Sabtu 20 Juli 2024 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Suprapto, Resort Suprapto. B. Tiktik perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Harrison Jaya William Marpaung. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Yanak ni amang Tiopan Marpaung, Inang Merisna Simajutak. Dohot Julita Manurung, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni amang Victor Manurung, Inang Erlina Haloho, Wik Galilea. Pasu-pasu perbagason di Patupa dari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Pawapaton. Sinode HKBP Distrik 21 Banten 2024.
Hobartu surat keputusan ni Preses HKBP Distrik 21 Banten nomor 21 D 21 garis miring SD garis miring nomor Romawi garis miring 2024 taringot tu pelaksanaan ni Sinode Distrik HKBP Distrik 21 Banten patu paun ma di hari Senin 15 Juli 2024 mamukka sian pukul sia saat tuna sidung maringanan di gereja HKBP Serpong Resort Serpong. 5. Bisa sambut pimpinan jemaat Manang Uluan Huria HKBP Gading Serpong Dohot HKBP Lipo Karawaci. Di Bagasan Sedarion Minggu 14 Juli 2024 di Huria HKBP Gading Serpong Dohot HKBP Lipo Karawaci di Patupado acara bisa sambut Uluan ni Huria. Uluan ni Huria di HKBP Gading Serpong Ima Pendeta Martinus Panjaiton MDiv sebelumnya Pendeta HKBP Resort Dame Luban Nabolon Distrik 4 Toba manggatihon Pendeta Deston Hutagaul STH napida gabi Pendeta fungsional HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Uluan Huriani HKBP Lipo Karawaci Ima Pendeta Dr. Budianto Silitonga sebelumnya pendeta fungsional di HKBP Tangerang Kota Distrik 21 Banten manggatihon Pendeta Johannes Butar-Butar MSc napida gabi Pendeta HKBP Persiapan Resort Letare Parung Serap Distrik 21 Banten. Borhado Pendeta HKBP Serpong Resort Serpong Ima Pendeta Samuel Dohot Perhlado Resort Serpong madohoti acara bisa sambut Uluan ni Huria di HKBP Gading Serpong Dohot di HKBP Lipo Karawaci. Onom Perjamita di Permingguan Sedarion. Perjamita di Permingguan pukul 10 WIB Ima Pendeta Perulian Sihotang Nasida Ima Padita Pensiunan HKBP Nasaunari Maringanan di Tangerang. Itu rapot Perhlado HKBP Serpong. Di hari Selasa 16 Juli 2024 pukul 10.30 WIB maringanan di ruang sermon Perhlado HKBP Serpong naeng di Patupa rapot Perhlado Lau Makatai evaluasi program dohot anggaran semester sada tahun 2024 HKBP Serpong. Saluhurna Perhlado di Otang madohoti rapoton. Walu pilihan khusus tu dana seding HKBP Serpong di hari Minggu 21 Juli 2024 di Ganu Permingguan pukul 6 walu 10 sada dohot pukul 10 pitu WIB di Patupa dua hali pepungu pilihan Pelia perjolo ima amplop nabalau tuhuria dohot pusat jala pilihan peduhon amplop na piolet ima nalau mangurupi dana sending HKBP Serpong. Sia Pakobasion pertanyaan WIG Patu pauni huriat tado pertanyaan WIG masuk pukul 20 WIB. Hari Minggu Rabu 17 Juli 2024 di WIG Ebenezer. Nama jabui ima keluarga Gilbert Dedi Naibaho Inang Rosari Siaturi. Rabu 17 Juli 2024 di WIG Philadelphia. Nama jabui keluarga Amang Arifin Butar-Butar Inang Evelina Marpaung. Keluarga Pariaman Raja Guguk Inang Lusmita Sianturi Nahinan. Keluarga Sabam Sumihar Sianturi
Inang Veronica Maria Siringo-Ringo. Hari Kamis 10 Juli 2024 Duik Nasaret. Nama Jabui keluarga Rocky Simajutak Inang Desi Astuti Silalahi. Kamis 10 Juli 2024 Duik Betel. Nama Jabui Amang Utan Halomuan Sitorus Inang Iren Dame Sarupait. 10. Penerimaan guru sekolah minggu atau GSM HKBP Serpong. Hobar tu pertumbuhan jumlah ni akka yanak kota di huriatta sekolah minggu. Tung dihilala huriatta do inariko ni nama nebai akka guru sekolah minggu. Nama kawasi di pelayanan kategorial sekolah minggu. Alani marhite seksi sekolah minggu madasdas dohot manosoi akka ruas ni huria HKBP Serpong. Asarade gabe guru sekolah minggu. Akka hatutuan taringotu perekrutan sekolah minggu ima ruas na terdaftar di HKBP Serpong. Berkomitmen lahu makubasi akadak danak ditongani huria. Rade lahu madohoti nasa pembinaan guru sekolah minggu ditongani huriata. Naringgas rohana lau madohoti persermonan guru sekolah minggu. Minimal marumur 10 tahun dohot berpendidikan SMU jalanunga makatidakon haporsiaon. Tuakka ruas ni huriata narade jalanau kap rohana lau makubasi akada dana sekolah minggu gabe guru sekolah minggu boy ma dihubungi akka perhala doni huriata. 10 sada akka ulon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Perjolo bisa sambut anak sekolah minggu kelas 6 ke remaja dan remaja ke Naposo Bulung HKBP Serpong. Di Patupa di hari Minggu sadarion 14 Juli 2024 di permingguan pukul lalu. Jala dung sidung acara bisa sambut di Patupa do acara ramatama di grup sekolah minggu. 2 acara donor darah. Tim kesehatan HKBP Serpong naing Patupahon ulau donor darah di hari Minggu sedarion 14 Juli 2024 pukul sia sahatu 10 tolu WIB maringanan di ruang sekolah minggu bawah HKBP Serpong. Taringot syarat dot hatutuan boy mata ida ditikting naung pisagion 2 grup. Dulu pembukaan pendaftaran pelatihan calon organis gereja tahap 2. Tuaka ruas ni huriata ima danak minimal 2 tahun 1 nama godang. Nalau madohoti pelatihan organis gereja dibuka do tahap pelatihan tahap 2. Latihan tuaka pendaftaran baru dimulai hari Sabtu 20 Juli 2024. Peserta angkatan sebelumnya hok dope maddo menguduti pelatihan ini. Tuaka ruas ni huria nanang mendaftar boy mamakubungi ima Selvina Sibarani. Nomor telepon terlampir Manang Amang Johnson Hutagaul. Pabaton ibadah PA NHKBP. Naeng di Patupa di hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul 10 sia WIB. Maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Palimahun pemeriksaan dan konsultasi kesehatan. Di hari Minggu 21 Juli 2024 pukul sia 1 pukul 10 sada WIB. Tim kesehatan HKBP Serpong rap dohot PT Kimia Farma naing Patupahon pemeriksaan dohot konsultasi kesehatan. 5 pemeriksaan gula darah, kesehatan kulit, kesehatan tubuh, marhite rapid check quantum. Songonima suarani tikting sederion atorangan na opit taringot tu akka berita tikting dohot tiktik perhepengon boy ma taida di WA grup nang disagion di grup ta masing-masing. Songonima suarani tikting sederion mulate.
Marede mahita sian buku de nomor 470 sada, ayat sada 1 ayat 2. Dameni debata na sumurung sia salut na roha, ima mangaramoti ate-ate du pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata nagabi hujan di mingguta sadarion minggu papituhon doktrinitatis dienet sian buku Evangelium Markus biduonom mamuka sian ayat 14 sahatro di ayat 20 sia ala gajang turbukon mulubui mar sikat soring mahita mar goti-goti ujahom ayat 14 kita mamar goti-goti satu ujungnya di ayat 20 sia rap mahamu dung uja ayat 14 uduti masa ujungna. Sono matar surat disi. Jadi terbigima itu Raja Herodes ay nunga terberita guarni Yesus pola didok nunga hehe si Johannes padidi si anak kanamate ido alana ubain parhagugun si songonido ibana. Alai yang si Herodes dung dibegi saya ninado. Si Johannes naung hugotap i uluna
ido di pahehe. Ai idok si Johannes do tu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Aina mabir do si Herodes mida si Johannes ala ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor jadi diodingi do ibana jala boha-boha do rohana ubegi jamitana kuhut di halomohon hatana. Jadi bongot ma buruni si Herodiasi tu bagasan manortor jala soloma matani si Herodes doat aka dongan na disi gabe idok rajaima tu burui pangido sianaho manang dia lomo neroham lehonokku doi tuho. Jadi ruar ma buru-burui madok tu inangna ahama pangiduakku. Jadi idok iba nama ulu nisi Johannes padidi ma. Marsak situ do rohani rajai alai alaniaka uarina do alaniaka nagin ginokona dang olo ibana paujaton buru-burui. Jala dibuan ma ulunai di atas pinggan di pasak ma tu anak burui jala buru-burui ma mangaliot satu inanga. Ima sahatna dia mau kadamang dainang omapar julusa heliau jongjong songon padita di gananon merjamita auma padita parulian si hotang padita keciun toringan na parpudi kami sian HKBP Resort Malang tahun Desember 2022 nasalpui. Jadi opat dana di kami tulu anak sadaburu siakangan ngakarejo wartawan ini di Surabaya. Si nomor 2 calon padita tangnya kok kamu ma tu bulan Septemberon majalo tohonan ma ibana gawi padita nih HKBP jala kebetulan ibana do parjulu amar bugas ibana buru turus inak parmeni songon inonga ngasada paupu siani si nomor tulu ngasaya si kolana ledang dapot do bekarijo. Si nomor 4 sesada udu buru kebetulan ngasai sikola jala nabura dope di jalo ulaon kerejo jena tare dope mulai kerejo ibana dan apalah gudang dope hepengna soto ngarong namang ido dah. Jadi tinggal kami nuaeng di perumahan Bonang Indah Kabupaten Tangerang perkira setengah jam mas ya non, maksud salah. Jadi imajo partinadan na perjulu jala sahma tabinami sekeluarga horas ma dihita.
Di hamo kadamang dainang minggu tahun, minggu papituhon Doktrinitatis, topik ni minggu tahun berani menyuarakan kebenaran. Manang di hata batak kiras ni roha makatahon hasik tongan. Amang inang segala sesuatunya mabuan konsekuensi do di ngulut tahun. Apalagi madok nasi tong. Biasanya na madok nasi tong si sugu deh. Jala nagudangan jala mungkin uborak do madok nasi tong daripada madok narwa manang naso si tong. Jala takas na kining mulo tapay itu turbukon na idok si Johannes do hata nasi tong maradupon Raja Herodes. Ala takas do mangalakup do ibana. Buat do inatan yang gina. Jalan ngabu ita bayakon amang inang memang naburak do. Haru paingoton do ngak kita, do ngak biasa jo, unang jo raja. Paingoton do ngape manang ita di paingot halak, sifata terus reaktif do ita. Itorneng talo do. Ima kondisi na umum di tonga-tonga ni hajal motong. Jala memang dak kepala lomo rohani kita dipaingot menangis sepe. Terlumubi diturpukon raja musedo. Naga biasatan na pinaingot ni si Johannes, si Herodes, ala mangalakup ibana. Tuinatan yang gina. Ngabuita bayakon. Saharu jolma biasa dan bui paingot. Manang mangalo. Lamu raja mamusengani. Jala termasuk na luar biasa do. Si Johannes berani paingoton. Ngabuita bayakon. Bui ita paingoton Presiden Jokowi. Aru paingoton dongan pe nga dialog kita. Nyopai ngotor raja museo. Alanidu memang tubuh suguni rohani si Herodias ima dongan pangalakup. Ngabui tabayakon namang inang saharui pe natakas ipatik papigal teh dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dan jadi halianganmu donga saripe ni dongamu dan jadi halianganmu manang naposo bawa manang buru-buru inna patik pabigil tahe adong nomor ningot patik nafas 10-an jadi patik papitupe una ko mangalakup takaso. Jalame mangamang inang patik na 10 Molo dilanggar sada sasitong konsekuensi nai berantai doi. Molo mabaik kesalahan di patik papituon, patik pasapulon langsung dohona. Jalan yang dohonon konsekuensina tu patik na perjulu be, teh patik na perjulu teh. Audo Jahuba de Batam, Nina de Batata, dan jadi maraku bau baenomu de Batam. Ale Tuhata Yesus di Matius 22, madok ala disukun parangan ni Parise, disukun do. Dia mah patik no mangat, patik no belga. Alus ni Tuhata Yesus, haholongi de Bata Jahuba, sian nasa, ano jamu senganida amang inang dah udut tusi muse haholongi ma dongamu jolma doson
sianipe ngatakas be. Sasitong nga holan taganggu halak nasing, holan taganggu dongan, sasitong nga maben susah dongat do kita. Jalan yang donon sasitong nga mangaleai dewata deh. Jalan memang didokakan nabisuk mamusengani. Moladong alo nobel ga di nguluta isime. Isime. Iya, good. Amang nai pojokan medok dirita sendiri. Eno borat mangalo dirita sendiri loh. Unang joy tormusuna dewi daong. Apalagi si Bolis. Dan mungkin hadir do si Bolis di son mungkin. Redak taboto, todi doi. Ngamulai iparwarwa padita si hotang di Serpong au inna si Bolis. Di bigi ibana doi. Di awang-awang doi bana. Ngai pengaruhi ruas ni HKB Serpong. Asonang ada kan mana so dia be terus doi. Disihita mangam minum mangulu mula-ulaon makatai mudum saya terus do dingani-ngani hidup hidup salah satu evangelium songo bebiat nama ruang go mangalui si boduton na adigem luanga kita etor naing etor naing roro do kita. Ima, Toruson mungkin hidup si Bolis si Toruson apa di desa otang. Jadi memang mangalo dirita sendiri itu nomborat. Apalagi paingoton ngudok nak ini paingoton presiden, bupati, jenderal, dok panglima mungkin dang buih kita. Besaru unang juga nang dia mang dotam minang paingoton yana kobuna be sifat atong mangalo dotong. Ate emang inang di jebu unang bayar songonon enak. Bapak banyak kali bicaranya bapak. Unang mau marisap enak. Bapak napi mangulpus-ulpus do terus. Itu kan? Tangadong guguni parisap mangurai anaknya unang marisap. Tangadong guguni secara moral tangadong. Woi unak ko marleng enak kan? Apalagi mulu bapak banyak kali cerita bapak kalau datang tulang etor kan itu kan apalagi tulang memang manang na tulang ni dongam mai jo nang jo tulang tulak ta kana gurju do tulang ni dongam majo nyatan non ge cik ramunan non unang ate emang utagaol unang be padita si otang marjami taison tulang nami marlea dotong enak. Raja mon na ipaingot si Johannes. Konsekuensi na ngai berek kamu. Madok na si tong si sugu. Jala dakolani. Konsekuensi partibo ina hilang nyawa. Mate. Di turpukon takas do. Gotap do. Urkung ni di sima ibana mangwarihon ala nilas ni rohana di ulang tahun ni manortor buruna los didok tui buruna pangido manangaha los satonga kuasonai neng leonon na ala nei pangido nei takas do nama cemau tu rohane si Herodes ala memang si majujung uluni si Johannes Padiri do digejangi talam di pangido. Babaya ko kamu majo, ngai si tong hona unak ko mamunu. Ngahona be musena kening kan? Giga sudiwe olam masuadahon debata di ngulut tahun ima iduk ni nasa dosa. Boto hamu do patik na perjulu asing ni patik na sapului. Patik na perjulu. Di ngotamu na tumua di bibel tahun. Ima na nidok ni debata tu si Adam do si Hawa
Parbue naso jadi panganommu, parbue ni perstongan ni porlakon. Parbue ni bona ni hau perstongan ni porlakon. Ima patik na tumua. Naso jadi, apa dipangan ala ni uluk. Sibulis innai. Sibulis gabi songon uluk inna. Mempengaruhi si hawa. Jadi neng dohonon amang inang patik no borat no belga dusa nai ima mangalausi mangalo debata. Hidup bayan jolma molo di hajolma nai ego nai do no tibo egois. Imajo sudah itu kita songoni. Apalagi didodoni dosa musengani. Abe ngamar dumu be. Be itu padohan arumardumu di tanorara be inna. Nah, kalau soal berbeda alak kita Batak menomor sede berbeda. Dangi tahe amang inang meile do itate madoki ate amang inang. Molo salah satu na huboto suku bangsa di Indonesia perbeda bulak lak kita Batak hidup muncul padohan mardumu di tanorara. Nuaing sanga do padita resot muara, padita resot muara. Jadi anak nama gudang di Jakarta do, aledak ke bui gay padita di Jakarta. Padita resot muara mau natari saja. Nuaing dungadong hatani pamaretat ta do Presiden Jokowi marite Jenderal Luhut Binsar Panjaitan nuaing tubuh persoalan di sini ala naing dikembangkan ma kawasan Danau Toba nuaing rame-rame do per Jakarta do per Tangerangon mulak tuhuta manukun surat tano ni pertapahan ni gereja baik kok kamu majo si dia madalan na isukun pertapahan, tano pertapahan ni gereja. Eda kuat tusi. Jol manarodo, padita doa rotusi. Baik kok kamu maju. Sampai usuk kudo. Dia hamu di Jakarta niku. Apa Jakarta ni pinggir-pinggiran do. Tohoro di pinggir hami tong. Kema gudang di Cijantung Jakarta doa. Kompleks TNI Angkatan Darat. Dia do hamu di Jakarta niku. Tersonggok nasida. Unang iripu hamu luar biasa do hamu niku. Isuku kamu surat nitano, suku namu opung muna. Aladung neng dikembangkan kawasan Danau Toba, iter rame-rame manukun surat nitano. Tua do halak kita Batak mangingani kawasan Danau Toba, sian negara kesatuan Republik Indonesia. Enak tori sadaro be NKRI. Halak Batak nga 300 tahun mangingani hutatan. Disukun surat tano. Kan luar biasa, isuk kamu situau, eda kuat tu sih. Alena gumodang, nadi leon aka opunasida do pertapahan gereja biasana. Jala memang penyerahan secara adat do. Nah dong penyerahan secara formal yuridis. Si dia dalana ubo to ada surat ni tano di sini dengan ongi. Bayi maju istilahnya, unang jawat cik roata, dakoto. Adong pinopari permuara di zon. Sotung idok kamon non unang be tu idok kamon no padita resot. Unang be marjamita padita sewa tangan no di soda. Utadda do si matupang si regar do aritonang. Utadda do. Ada kolani. Secara umum malah kita Batak memang perbeda do memang. Unang cik rota. Yang fakta do. Lamu marpangkap mahita musengani, bagu ya mang. 30 tahun nasal bola saya do jenderal Indonesia on alak Batak Panggabian, sudido buti, tu marga Panggabian buti. Nacik ramuna pinoparni silidung do tong. Tu buni buru tubing do. Situa buru tubing, ima situa perempuan parjulu di HKBP Cijantung. Nang nalo pabu-abu do amang dah. Rasa ada Jenderal Panggabian tersudi buti tu Jenderal Panggabian ini. Buti. Wow.
Amang inang memang berat do konsekuensinya paingoton hakurangan kesalahan ni dongan. Jangan memang dang nomor wana. Termasuk di son si Herodias ngegebi dendam ibana. Bah memang melalui paila ba. Memang ibu to Israel do rajanya pengalakut. Ibu to sudi ale kan dang bui makatai kan. Ena sumukap do bebeni na toropon. Ale si Yohanes di pabui mana do hasit tongani. Tidak halal itu. Istri adikmu itu kau ambil tidak halal inna. Dan suku ko Majelis Ulama Indonesia inna kan. Memang salah satu dosa nobel kan. Alena pasti akar ni sudi ima mangalo debata. Ima urat ni nasa dosa pangalasion ni hita jolma dipatik ni debata ima mengalosi melawan Allah. Dan terus terang dakoto di buku Perjamita setabi sangapta di buku Perjamita natori bacaan harian sada turpuk na hujaha ala ayat do sada dibuat sini hujaha ma turpuki setabi songo pinado jol maon molodang ita dade batain. Songo pinahan inda jolma molodang ita dade bata. Kan luar biasa. Buku Perjamita. Nang apalah. Boido idomuna. Jadi memang kehilangan jati diri do jolma. Molodang mardongaton de bata. Kehilangan jati diri do jolma molo mabain madabu tu dosa. Nah tapi di tok di son si Herodes mabiar do mamerk si Yohanes inna. Alani huasona eduna edok nai. Adong sada bangsawan ni Inggris Lord Acton guarna. Madok manusia itu cenderung korupsi. Koruptif, manipulatif inna. Jolma tuh manusia itu cenderung korupsi dan manipulatif. Apalagi molo marhuaso, jolma na marhuaso cenderung korupsi, jolma na marhuaso cenderung koruptif. Nang lomo-lomo na sudi. Ima ajal mautai molo dak tetad de bata. Itu bayan sudi na somana de bata dang mampu madok na sitong. Jolma na somana dari bata na soma kangeluhon haporsion na jolma na susadar kehadiran ni debata di nguluna setabi jolma na sohasea de. Mulai dok anon na sohasea agu ya mangitor sedia mula konon na padita ay terbutido marlea do alani jamitam mahami saluhutna. Suatu ngadong dah. Jadi di dok buku panguka podo molo dipaingot kita ikon olo kita dipaingot alani hatani debata. Dak kepenting aku amang ndo taminan. Alani do ro au tu ingananon ro tu huriat taon lau paingot tok kita rap. Edusa nobalga ima mangalosi mangalo debata. Molo mangalo de bata kita neng donon dang colong abe kita setabi. Lomo-lomo tak. Tapi sesitong nggak manang dia buku Perjamita do madok akhirnya akan mati juga nya. Na sangap na bongak na beteng na mora na marpangkat digan sobrahir sudion. Apa di si huasonai songoni mah hebat na ibana. Songna enteng ibana mamereng jol manasing mamereng dongan na songoni mah iba na etok kenenon kan pemilihan do kan pemilihan pilkada musik kan Roma musik tu rion enak tari be lau
pemilihan legislatif songoni kan. Ditadda mahita molo lau pemilihan kan. Molo tiki dong hudul ibana di Gijang. Roma itu 7 bunai. Ise tahe enak. Usir enak kan. Ide. Abe natori sada sampai sabur hodo be si sabur nonna. Ima jolma. Ale dung hudul ibana dung hudul di huasonai. Mulai ate dope mulai terga ibana si metuana beda ngarga ibana. Etor buah orang hudul di Senayanan di DPR-an etor dia mah ruwa. Sahat orang tu banu Gijang ni. Narong jaminan hepeng dot ka arta dot sinamot bui majamin kita tu haluaon tu hanguluan nangarong dak koto ba informasi madok natuari $1 Amerika na 10.000 na toho do tahe nasala do televisi nami naing 10.000 na memang gabe huingot mamusia tu tahun 10 lalu eolan $1 Amerika 10.000 adong hepekta aledang boy manuhor barang ala mago po tong barangi dang adong arga hepeng ni Indonesia imajo molo saya jolma mengandalkan huaso hamoraon tibuni pangkat jabatan berakhir semua itu kapan gak pensiun seperti saya pensiun juga akhirnya sudah ubanon romo sahid kan melihat ya mak mau sehat dope nakoto dong ngomong buruk kuison marga si majutak nge rata sap uban si majujung nih melihat ya mak inang na di susukian tongdo ngasap uban ati inong buruha ta inong buruha la inong dang anak terbigi dua. Iya, Siregar. Berarti parmuara ibn gebisi puro inangi. Gebi suguro ana merengau. Gebenanget di dok buru Siregar kan. Dia bigi. Kan itu udok nak kening Siregar si Matupang dot aritonang soto ngacik ro amunada. Malah kan nono kia makubasi pangaribu nanon marga pakpahan gultum harianja muse ona amak sormen muse lubas sormen de parlubas sormen de amang inang madok na sitong kita siap menerima konsekuensi ala paretani debatado itu kita jadi jolma nama ngulu di bagasan Kristus Yesus nama jakon hidup ben idok evangelium bidusa ayat 12 manang napiga hamu nama jakon ibana dilihat do goar tu hita anak ni debata jala dilihat do huaso tu hita amang inang molota goare do dirita na porsea majakon Kristus di bakasan mulut tahun iko barani manidangi nasitong harus berani tapi ya jangan gila-gilaan iboto ingananna, diboto carana, diboto teknikna. Songod dia. Apalagi mulu para hati do dongan na. Nalau hasahatan ni hataon. Pitam naik pitam kata orang Medan. Gudang do amuna magudang di Medan kan. Olah dipayungot naik pitam. Pitam kali aku naik itu. Sur aku nengok kau, sur. Setengah dengan tubuk. Mulai ada mulai tubuk, bamului satu nai gotap berkung na songon. Jadi neng dono namang do taminang, alani Kristus do uben arga kita, jolma perdosa, nadangol. Nasodong dia na roh Kristus tu portibion lako makokop pita lo paluok kita sedosa do tamatean luar biasa do haru jolma
tudongan na jolma dang arga sipata. Toho doi emang, enak? Iya, jolma tu jolma, olo do dang arga. Hape Kristus Yesus nasomana da manang ise kita, dang margia ibar kita, sudiro hamu arga. Hidup ban mate ibana, tarsilang, dungi hehe ibana musengani, lau paluo kita sedusa do tamatian. Matsai balga luar biasa do, status, nama, dan ngulu na pinasa ni debata tu kita. Dakoto, ise manuru hamu rotu garijon. Dakoto dah, amang. Situ ya. Dakoto, molosong no balga na huria, gudang do naso hea marminggu. Yama buratna. Ji, sutung marmem-mem pamu nagi situ ya mam. Burat do tong. Dongan ni padita doa mo mamata-matai ruas. Nasoya marminggu be dakoto nga sa di dia. Uno tasuk ko nanno ni gabi haci roa muna. Unang pola be padita si otak tu asar pongan deh. Inahitan no. Siapa buah mo ma tu dongan muna nasoya marminggu. Mulubui asa pajupak kita di bonang. Minum kopi maksudna. Saya iri buah mo doon yang berbeda idao. Taksi ulahon berbeda. Jadi terus terang manang napiga hita na marhaporsian majako Kristus secara pribadi di ngulut tahun marhagogodok kita hidup baen kuaso ni sibulis pedang boy majama hita. Baik kok kamu maju. Moropal persalmen madok marsaro do suruh-suruhan di humaliang ni ngulut ta pribadi. Marsaro inna. Malaikat berkemah di sekitar kehidupan orang percaya. Berkemah di sekitar hidupnya orang percaya. Marsaro inna. Luar biasa. Enang irpuamu oleh Presiden Jokowi. Presiden Jokowi jolma dobe mengawali. Kita na Porsea dikawal oleh suruh-suruhan ini debata. Jadi asal sadar kita. Esasi tonga luar biasa do holong di rohani debata. Tu hita, colma pradusaon. Umarga hita di jolun di bata. Dia mah utagonan. Arga di mata ni jolma manang arga di jolun di bata. Dia pilih tomuna. Di jolun di bata. Jala takas do memang dung hehe tuata Yesus Kristus gabe anak ni di bata do sudi. Jala mulu anak ni di bata. Apostel Titus madok di surat Titus. Wajib hukumnya anak Tuhan mengerjakan yang baik. Wajib udut nai musengani gabi tatakuk mah wajib hukumnya anak Tuhan mengatakan yang benar. Molo anak ni debata kita da bapak tado marite Kristus Yesus debata ama. Jala memang perguruan di ngolut tahun ima amokta do inokta, dakoto. Ngai dia among do inong muna. Inokta B. Kebetulan among nami ngamudum di Pondok Ranggon, Jakarta Timur. Alai moladong jul mana luar biasa amokta do inokta mai. Itu manusia luar biasa. Nagabi amokta. Amokta do inokta ulah sere do. Sere do amokta, sere do inokta. Dangadong duai. Jalan luar biasa do. Dakoto. Molo alani takakta dak tarapinak kita. Alani takakta amang dot aminang dak tarapinak kita sestonga. Tiga li amu margabus tu among do inong. Hiado amu margabus tu among do inong. Hiado iya, saya pun juga begitu. Tapi ternyata tidak ada gunanya. Ho nama musengani utong giben dek nakija utong. Tiga busi. Pak, mah, uang buku matematik enak. Token lain non, mah beli buku uang buku aritmatika enak. Aritmatika do matematika. Karena seorang go berhitung dulu julu, anggo mata pelajaran di sekolah tak kan? Nah kurikulum baru do madok matematika. Roma pungidongan mati-matian ini mana aduh man persejarah aduh mati-matian ini masih
Ewa manak kina atau pungidongan kan songonido memang kau pungon. Jadi molo anak ni debata kita, marsi ajar tu debata do, perguruan perjulu siak kita, di ngulut tahun, sasitong sian among do inokta, alai na didongani asini rohani debata doi. Hidup ben sahat, asini roha do tolong ni rohani debata, di pangajarion, manugu-nugu kita, hasea kita sonari. Molodanga dong di pasar debata kita, dang mungkin kita. Ubani ido sukun nak kening. Ise manuru hamurotu gereja. Ise manuru. Alani kebiasaan? Tidak. Molot kos kita mengelusi. Memang ala rikodo diau Kristus Yesus jalaikon bigioku do atana. Gabisi tiopoku siang ulonoku majalo minggu ne baru merdelan lau madapoton minggu ne baru. Hidup bayan namang do taminang, molosian hajol mauton, dang margugu kita manidangi nasi tong. Alena pasti amang do taminang, piga mahita na sadar. Amang do taminang, molo kapad debisuk madok, adong pitu unsur universal, paradigma di ngulut taon. Aka pada debisuk do madoki. Na parjulu panjang, lebar, keliling, luas, tinggi, isi, kecepatan, dan kesadaran. Jala kesadaran nau tibo ima molo tasadari do adong huaso nasing madongani ngulut taon. Molo adong huaso nasing madongani kita. Esa sito ngamang do taminang dakia tolap pita mamereng matari sugut pe, adong na bui, madok bui berengokku matari sugut sonari, adong na berani mandidang yamu. Tidak ada. Hidup dan hidup di tuata, tidak seorang pun bisa menambah sehasta kehidupannya. Kita tidak tahu 1 jam, 2 jam, 3 jam, besok, minggu depan, bulan depan, tahun depan, tidak ada yang tahu kita. Kecuali na hidup ni amang paraged danak kining. Ima puda nama dok tulu do nahot apostol Paulus do madoki turia Korintus na perjulu lupa aporsiaon pakirimon dohot nobalga holong ni roha buka mo no bibeli dah amang dah dang nama ayat kita daong napa ingot todo kalau ada yang kekal dalam kehidupan kita itu 3. Iman, pakirimon, dohot, nobalga, holong ni roha. Itu bayan anak ni debata, mangulu di bagasan haporsyaon na, makaposi debata, jalan mangulu pakirimon na, ikon leonon ni debata do minggu ne baru diau. Itu ben tubuh optimis, karena memang kita punya pakirimon, punya pengharapan. Alanido memang. Mangulu kita di bagasan haporsion hidup ben gabi adok pakirimot kita. Jalan yang dohonon di pabayanan di hata dok pabayanan tarida mah holong ni roa. Hidup na hidup ni tua tajis sasitonga patik no bulun patik no belga patik raya hola 2 do. Maka holongi Jehovah sian nasa bere kamu non di Matius 22 dah. Udut tu si muse, haholong ya dongamu jol doson dirim. Jadi maka holongi debata jauh, maka holongi donga jol mah sadalana dui, dang bui ponggol-ponggol li. Jalalos di sido sasitonga mardongan hagugon huaso, songone dok ni evangelium Yohanes nak kening. Dilihat do tu anak ni debata huaso. Lau madopang, lau mangalo, nasa hajahaton. Itu apostol Titus nak kening. Tuhan menyelamatkan kita dan menjadikan menguduskan kita sebagai umatnya dan dia meminta kita berbuat baik dalam kehidupan ini. Tidak ada yang lain. Jalan memang kebetulan ulon namaol do memang. Ibu tahu do ulon namaol di ngulut tahun
Adong no boto. Mabain las rohani dongan. Mabain las ni rohani dongan ima ulaun na paling maol di kita. Molo saya dibaga sa dosa do kita. Molo majahati dongan, majeheo dongan, bah, kita mah nomor sede di julu kita. Orang Jawa nang na dia. Molo saya tapayut-yut nak kining hajahatot tay, hajol maut tay. Ena jahat do. Edo na edo ni Thomas Hobbes, seorang filosof politik, yang mengatakan bahwa manusia adalah serigala terhadap sesamanya. Itu Thomas Hobbes yang bilang itu. Seorang politik, filsafat politik. Serigala terhadapnya. Edo na edo ni buku nabadi ontong. Emol boy mate sudah, olah nau mengulu, kan gitu. Itu kan edo egois tay. Ima ego ni hajol maut tay. Kalau boleh semua mati, kita hidup sendiri. Semua sama kita. Apa tong ujungnya mati do tong sudi. Kenapa dong na bui mengulu terus. Siani ma takas amang inang. Hidup bayan namang nakening. Molo naing taride do jati diri kepribadian ni anak ni debata iko barani do madok nasitong. Ima molo saya ditiup ibana hata ni debata. Alani takas amang do taminang dangadong dalan nasing. Inganan parsiajarat tak lau makamonak kon nguluon olah sadado. Terus berdoa, terus belajar kepada Tuhan. Terus majahatan ni debata. Terus martangiang. Terus patu pahon nadinggat tudongan. Ala memang neng dohonon. Molo adong na pinangido ni debata. Di ngulut tahun memang patu pahon nadinggat do. Harus menjadi berkat buat orang lain. Bahen maahu parhiteanmu pasu-pasum mabaor mai ale Tuhaku patu pamaau baen pasu-pasu tudongan sude. Tuhan meminta kita menidangi hasitongan, tapi sekaligus menjadi berkat untuk orang lain. Ini yang Tuhan minta. Lau majalo minggu naib baru. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan dibata manami. Dibata na burju, dibata parlong roha, dibata na paluok kami siya dusa dot kamatian. Moliate mahusobahok kami. Marhiti hatam sedarion. Ujakok kami maho, di bagasan ngulu nami. Pai baru mangulu nami. Asa gabi kaya nakom muhami. Jala mardongan huaso na siya kotuan. Manidangi di tonga-tonga ni ngulu namion. Gabi marlapatan dakolat tu diri nami. Marlapatan dakolat tu keluarga nami. Ale marlapatan tu dongan nami. Manang ICP. Dongan sahuria, dongan gerejo. Dongan anggota masyarakat. Manang dia pe ipajong joko hami. Ipangidoho hami. Marhata nasitong los marlapatan. Gabi pasu-pasu. Tu akadongan. Mulia tema Tuhan. Usobak kami. Tuho. Sesa dosa nami nagudangi. Jala tuhuro pasatami daging nakto dinami asiroham. Dongani pergugui hami. Itiki. Pasaton katangiang. Dok marsiajar taringot tuhatam. Sitiopon sianggulon nami. Lau majalo madalani minggu nebaru. Nanayang si pasahatom mo dihami. Tuhoro pasatami aka dongan nami naso apala rabdot kami di bagasat tikyon di parmingguanon. Molalani
parsahiton Tuhan, tuuro pasat kami, sudia kadongan nami na di bagasan sahit, sopola hugore hami, marsada-sada, adok tulupulsia halak di bagasan tiktingon. Asih roham Tuhan, homa natakas maboto, manang songod dia na sida, di sahit ni hajol maun nami, hodo padaw ni bulun, dokter na sumurong, nabuy pamalupon nasas parsahiton nami, ale takas, balua mahami siya dosa do tamatian, sakit bulun na adong di hami ganuk marsada-sada. Jala tu akan alosok, tuktuki roha do pikiran nasida. Los, pasingot nasida Tuhan. Dangalani gugu dot hapistaran manang habuyon ni hacolmon nami. Ben mangulu kami taruli di bagasan rasi-rasa sadarion. Tuhan asih roham. Pasu-pasu mana zaman di tangan nami di huria, di hutanang di balian. Soksoni tong tuhuru pasat nami sudi pakubasion ni huriam di kananon. Nah di donganan ni uluan ni amak padita. Dohot parladum. Nasati kos merdalak kami di dalam lomo ni roham jala saut hupatu pahami aka ulaw na dinggan. Gudang nari dope si pangiduan nami. Homa natakas na yung manangihon tangyang nami pribadi lepas pribadi di ngulu namion, di tonga ni bagas namion, di tonga ni huriam, nang di tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Pinuji, pinasangap magwarmo. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 610 mamuka senet sada uhut pasaton pilihan. Yesus
Pasal mapiliat tamartangyang mita. Ali di bata manami ni manugijang hodo haroroan ni saluhut sila leon nadinggat dot nasa ulibasa na mauliutus. Pasat kami masian nilom itu ami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap no ucus si julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparsiak kami pilihan non pati buluh rajamu di tengah-tengah ni huriam do iportibion. Buhay maruanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sila leom itu ami. Asalam girgirami madok mauliate tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami benugijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajamu, saya sauk malomo ni roham nutongon songon ni benugijang. Lehom matu ami sederong nguluas siapari, jala sesa madusa nami. Song panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tugiot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Damai jalo pas kasus yang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor homadamena tu todim. Amen.